Na, kata dinga ke ya hlantate tate. khelele Let wena motho Dua ka tison ba bo mona ba na sa ka bo ka ka ba bla bla hai. weng O ba bla bla ka mo ke. ya nna ya mbya pela ka fela tseba ya Oh. ga bo di pompe demo di tuteng O wa ka je ya nda de ka tison. Ka ba le o be tlo ka pela ka hai. sheba he Ya ka ba ba de mo. mosadi wa tsheno la mabjaditšhene maseu ore o kopa boeletsi wona tswa ka lefele galo tseba motho a sa tsebe na o tswa ka lefele galo o qabitše ga re utlwana o qabitšwe ke moaisane wa gae yeo a kileng a bolela putsalatsweng ena gore o mo rogaka ka mahlapa a tala go mo gasa ka thuana le go mo tshwela ka dikgohlela a ba kopana o mo isitse moreneng ka le reng o utswitse mogala wa gae wa letsogo mme morena o re o tlilo etsetsa yeo lengolo le mo fetisetsang lekgotleng gore yena a nkele thepa ya lelapa wa ba opola magana ga ona ka fiela go khwiswa swa Famaloi! Hala na sa hlodi ya ne. Re la na motho sa wa ka ba katsa ka mo twa o se. Sepolesa sa Magakabei se putile setopo sa monna wa Kepisi ya letele maseu ka morao se la gwa ke banna ba tsebang ka la o bedi ya beke tseba taba e se le teng e ka mofu le ena o bela lopola o nya benta eno wona se le o iphetetso ha re se re fumana re tla utlwa tlala ya ngaka ka se jileng monna le mosadi ba magalaneng hampa kwa ba ne ba ileng ba thunyetswa lefu bo salang la maoba tate na go pa bua le wena ne go tlile ntse o bua maAfrika shaba he tšwela ke motintinyane ena a boelekisa ke passport letho ka lla letsoa taba e nngwe ya bohlokwa ke gore taba e nngwe ya bohlokwa ntate Teale ke gore dinku tsane tse sa re dilekisa o tloa mao wa ntse re bua le modisana wa hopola e ka re di fumanehile ha ka ba ditaba tsena ke nnete le batho bana ba itse ba kgathetse hampe ba di kelletse le marangang ke batho bana ba tsamaile ba batho bana ba tsamaile ba ha ba tsara ba ga isa dinkutlwa maobane ka bo hora le shumele metso mmedi ya na bile mo tsare a o se ra se re ga di kan la go yo ga o la na go ba di mo
go ka be ba fedi ya la na buena ha ile tjena wa tsana ba batlang le batla re qale ka tla le Mokole nyewe ngene ko sang Kolofi pitso ya di madile shebele metso go bedi wa sa se togo le Gauhelo Masenyane la di le modi mashoa bedi ya metso megago wa boga ke Fontaine Lwale re ta utlwa bona ho themmono he re tla matha bua lo mamedi ka tsona tsena re be re lo dikela kwa ke ditaba tse o nya ka fatane o tshwaretseng tsona ka je e re go fala na le tia ya matha ka lebelo a hlanke Mokole a nkile Mokole fela re se re dikela kwa motse wa bona e le shubele metjego bong pele ho hora ya bo tsile dale tang Mokole Kolofi le Gauhelo ba entseng ba o tsitse di mpu ba belelwa ka botlhodi ba dinku tse le shumele metsi e mmedi ba se ba qosha ona bua ya ntate ke lo ga isa le ba belelo le se le ba qoshu ya ntate tsala pe ke tsagalena ya tsa se ka la le shumele metsi ya gago kgweding ya bohlano selemong se mane motho wa ga mothusi jwale ka jemile le paki ya gona ya o qatela e le lepolisa Taunyane a hlalosa gore ka lona letsatsi leo o ne a thusetse ke ha fumana mohala o mo fang mokosi wa gore go tshwerwe batho ba babedi ka moo ba goba dinku tse ba belelang gore ke tsa boshodu o ile a potlakela moo le basebetsi mmogo le yena ba fihlile bana ba tsuwa ba se ba tshwerwe ba fasuwe ke setšhaba ba montsha dinku tseo gore ke tsena ka ntlo tseo a ileng a ba tlhalosa ka matshwao a tsona ebile ne di hlaile kgomo o di a dintele gotleng ya ntate le dipolising ke dinku tse ya kapang hantle le dinku tse le tshwana le metsi mmedi fela go fihlile o sutse le tshwana le motho o mongwe ntate le bontsha la tlhalosa gore e nngwe e la shwa ga e kena koloi namana ha ke ne ke direct ya batla na mangwe o la jele le kwa kola yona ntate le ne le tsile o na jele hloho letho e ne le dinku tse ntse le tshwana le motho o mongwe fela o na le senepe sa ra mene shile a wile a le metse koloi ntate ha tele pele he jale ba tsuwa ha ba bontsha dinku tsena go thuna ke tsona mothusi wa pele le Kolofi o tlhalosa gore atšhe ena dinku tse a di tsebang ne di le lesome le metso e meraro ebile di sa kutlwa boya hela mmanne ebile di tsamaya le dinku tsena tse ga tsona mone le na dinku tse tharo jalo wa botswa gore na matshwao a tsona o lo di tseba a re tshwere Gauhelo yena o tlhalosa gore ka nnete taba ya dinku ga e tsebe go hang o tseba dipere jwale dipere di tsaya mo e leng gore ga se ba tlhalosa ba ipakela ka kgotla Kolofi o tlhalosa a kopane le Gauhelo o tsile ka moraga hae a palame pere e tsamaya le petsana le dintja a kopana le ena ntse a kganna dinku e le ha lo tshela meteng ena ya magaleng ga Kolofi ke tsa tsholo ya ntate e ba mo a ntseng a mmotsa o ya kae monna bosibuke a ga ke tla ka Lesotho ka mo
jalo o mo file karabo ya hore o hlaka Lesotho e le hore o nanana hore ke motho wa ke monga dintsi tsena ha ile hantle nnete ko rona tsela ka nnate jala ba sa mo thetsa ka kutlwiswa ka nna ke monga dintsi mo ntseng ba bua jalo ha bo ba le batho ba tlang ka morabo ba fihla mo no sa bo tsa rona hantle go tlang ka dintsi ke ha o hela sa sa rena ka o ha se nna ka mali dipere tsena o ya ga se go mo tsao yam ba kgakgatha mo ba tlhalosa ka hore ba kgakgatha kolosi yana tlhalosa go tsena o ditmang di butshile ga lentse la terata ke mo ba ileng ba le se ba buletsa polisa di hlaya di ya poliseng ena o tsaba dinku tse di le pela terata di sa kutwa di le shemane metse meraro yanda ho itseng ka taba eo ya hae nade ho itseng ka taba eo ya hae ya o hlalosa bona ena o tsebang o hota bena ya palo le polisa na le hlalositse hore a hlalosa hore mpa statement mona ho ngotse dinku tse 12 ya gago ba ka rona ya ho qetela hlalosa hore empa e le khokho hantle na dinku tseo ke di fumane ibile ke ba sebetsi mo ba ka paka gore fumane dinku tse 12 e mmedi andale tabeng ya gore di ne di sa kutwa le tse kutueng monga dinku hlalositse hore e ne le nako eo neng hore di tshwanela go kutwa jale ba ile ba di kutla fela lekgotla la hlalosa hore diphoofolo di hlaloswa ka matshwao a tsona hobane jale a ke re di ka kutwa kapa di ka se fela jale ha o tswa matshwao ke hona o ka reng o ka di hlalosa jale a hlalosetswa hore a ska tlisa hore ha se tsona hobane ha se matshwao a tsona a kampane ya fela hana bommedi dinku tsa di neng tsa di le sepoleseng kapa ne di kgutleditswe mmaga tsona ha ba ne di le sepoleseng na sepolesa sa ka kuta dinku tse tshwetse sekete ke mo ke nentse di le sepoleseng hobane ka je ne le hona go tsinka monga tsona o se a ka di jale ga ke na bonnete ba go re ha ya hlaka hore na di kutlwe ke monga tsona ka pontse di kutlwe hantse di le sekete na Terete ya batho bana ba se ke ba senya bopaki ka go kuta dinku ba go ba le motho ana a bana go male dinku le galleng di na le boya le tse se di tlhari kutuwe di le tse di sepoleseng sekete ge ta re tla ke go utlwa gona tla etsana ba se ka batho ba senya bopaki ba motho ya lo tsilotsi masterata o itseng a ditaba tseng a dinku di nehelane ho monga tsona hona jena ntate ka ha nyewe se fedile nyewe e fedile tu ntate o so se kasolo e taba teng ka la busupa la kgwedi ena kgwedi ya lesome le mohlomong ga e fela matsatsi a fetileng ntate a go e tshwara mo re falang ke utlwa mo a go e tshwara mo utlwa kgotso mme ke nne ke le tsoma le wa ke ne ke entse mo khotsi service bua ka dikolobe ne ke tla ya go dikolobe di fumane o di fumana kae thabe ya tsoma mo ka mo go etsa lang ka tsona tabeng ya tiko ka ne di ne di tswa mo le ka sala ga tsenane di ntse di phela anda di ntse di phela ha di a hlabwa di a etsa le di sene di sa faswa di ne di sa faswa la di utswe kapa di tlotse anda di ha dia kula di tsuwe go ba go khapuwe go go kele bala ha re bua tse di khutletse a bo tsona anda o la tseba la ka go di teng thabeng ka nnete ha ga tsane se re shaba fela ntate ga mbale anda hai wena o tla di etsa ba mo tla di kwalla ka thata monga tsona o la fitla ka nnete o di mo anda bale o tla etsa go tlo di hlaba kapa ntse tlo fepa ntate ga mbale di tlo hlaba
ya se re tla bona ka hloha ha e fihla o lekile jale wa ntate anke hele ndale tanyewa ke re mme ona lla o se mo ba mo tsheditse dikolo le wa le bo di fumana jale mokole re bolalla nye wena e fedile ntate jale ho itse ka hlola tla waneng kgwedi ya leshome le motso mong ha e fela matsatsi a supileng ntate ho itse wa molato ka baba molato ka ba itholetse fela ha iso buye ntate o fumane ya mme ntse ba metse ha ntse ba tsanyewe ntse ba tloa ka banneng ba khutletse ka teng ha jang re tla utlwa ona o tla etsa le bang re bolelle fela he ona o fumane o kae le mo ga ka ke tshelela nne go ha le thoba ba hlano go bedi tshelela nne go ha le thoba ba hlano go bedi ba se tla tso se ke fumane ya ba la ka ga ke fumane ntse ke na le bothatanyana fela he ha jale se ke kena khabong wa fumane batho ba male shuku mo letsetseng ntate ho lokile he wa be mo tla Africa FM mo onda le tianya ha ile tsewa tsa re tsewang ha re senye na go gona ka tsamaka ka tsheno la mabeltshi re buisa le mmamma Nthabiseng le kwao mmamma Nthabiseng ntate re utlwa o tlo ka betso ha o tsena o tswa ka la galo le feng o jalo ntate na o so fumane o re na o tla tswa le kae o fihleletse ha jwale ntate ha ntse ke so fumane le ha jwale ntate le lo phakele ka haka ntate ho ke o utsitse fono ntate nne mankono o utsitse fono o utseditse ka nnete ntate ha ke a utswa fono le moena wa ka le kopangwa bjang le fono utswe ha ke tsebe na ntate o ntlama ka hore ke utsitse fono hobaneng hoba ke keta le tsaka ke robetse ka rantsi ya ka molato wa gula ntate wa gula o dula go betse ntate ke ba le hore nne wa ha sa ka meroto o ntshela ka dikgohlela go nketsa ntho tse bohloko ke ba le hore ke se ka utlwa bohloko bo ntate ka be ke ipatile ana tla me le mo sa hlana go dula o ipatile ntate re bolalla ga itsedi ya ka hore na taba ya fono e hlaile nneng ho thwe taba ya fono e hlaile ka mantanta tswaka ke ntse ke le majareteng mona na ho tloha ka jareteng ke tlile le moena wa ka tung ka mona ntate ha ke ditla ka tung ka mona ke fihlile ka kwala monyakwa ka go bala jalo ka mehla ke mona mo mme a reng nna ke le ka hlaga ka ntle ke ikanne ka tla le putsa a re ke ka itshwara thekeng ka re na ha mohaisane wa ka ha ba sa kwale na o re ke la ka ha mohaisane wa hae mo ha sa kwale hai o nyane le o tla o tswa ona go dira ka tshwarano kana kwa neng tatwa ka le tsatsi le tsatsi ha ke na motswalle ka ke bana ba ka le mongwa le no se le ba bo monna ka fela ha ke le ngwana mo ausi ya reng go tsitse hona teng o ntsa boletse ka bolo go tla ka mona hore ha ke re ke tshakere ho ha batho ba yang ke bona ba o re o la wa re ha wa kwala le ka utswa lona o re nna ke la ka hlaka ntle ke itshakere ha la kwala ke mo ha ma sefere re tla utswa fela o re nna ke na la hlaka tshwarwana na ona le mapaki ditabeng tse tsa hae ho ile a hla moena wa hae kana kweno a hlaele yena paki a re ba ile ba ukwa kana kweno le moena wa ka kana kweno mo le moena wa ka o na hla ka godimo a zo lata dithotse tse ke mo gommeng hore ke tlo tla ke jara yo ka nentse ke di dikolotong o le di gape ya ntate paki ya hae ke moena wa hae ya ntate paki ya hae ke moena wa hae le ngwane wa mo ha mohaisane mo utsweng teng o re ke paki ya hae ngwana o la bolela hore ke koketse ditaba tse tsa hore ntate ntho mona mo thweng itse manthadi ntho o na tsa sa bulikeng o tshwane ke na tsa sa bulikeng ntse hana mo na ntse sia butikeng
ba tla utswa fono eo o re nna ngwana ena hore nna mono ke kotseng ditaba tsa o nyamela ha fono no kile wa duka ha ke so duku ntate wa ka sa re ke ka kalla ka ntlo ya ka ntate jana mogana o itseng ka ditaba tseo re ile ga moreneng maobane morena wa ka o ile a bolela hore mme wa mo mo utsitseng fono go sane le la bone o tla tsamaya hore a ye ka moreneng ebe o lo tabolelwa e setsa lengolo le bontshang hore ha hae ho utsuwe ebe jwale nna o fihla mane o tla shebisana ona ho nkwa thepa ya ka kapa ho etsuwa jwang na e le manyatseng a hlotse go lo nkwa thepa yao ntate o na sa hlole le morena o na sa hlole nna o nyare ho sane mme e le moahisane wa ka pela lapeng ai jalo ka ha a ne a le siyo ha o tswa fono ebe neng o le etsa lengolo le ya mpele maponiseng ebe nna go tlo nkwa thepa ka mona go patala fono ya ho lefa ntate ho lefa e se mo patala ho lefa ntate ke kopa tshwarelo jala o itse o tla mo romella le gotleng lefe ho itse maponiseng le ha ke sa tsena ke maponiseng a se ntate ai re tla utlwa ona maponisa a tla e sebetsa bua ngwana a maponisa o bitsa o tla ga bolella go utlwana ke maponisa o ka ke ikokobetsa ntate fela o motho a utswang ntate wa ka ha e sale le nna bophelong ba ka ke tsebe bohloko ho hantate jwale le go le ka morago le re letsetso ka moroto o fitlheletsa gona jwale le ntse le lwana le moaisane ka nnete o ntsa lwa ntshwanto le jwalo baneneng ha e sale ntate gampaleng a na itse o tlo tla ka TV monanang ka ditaba tse nonong unta o bele wena tena unta ngantsha o feta ene ke le ka o ikokobetsa ha ke na mohlang ke kena nang le ena o tshabia kena na le ngwane so a iphitlhela maobane mona o ngwana he ya mothele le ena a go bitsa o tla dia ga bapedi he ha wena ke mogene go mme no ntate wa e hlorile se bophelong ba e hlorile ntate e ka go ka kenya ntlo mabidi ka nnete ka nka kenya ntlo ya ka mabidi ka ipotsana ke ya kae mona wa ka mphile hantle baahisane ba bangaba le kopanye keng fela baahisane a tsa ntate wa ha ke tseo o na ebe ka ba kae ba ka ratang go kopanya ha ke tsebo ba ha ke re ke ya tsenele se ka haka isla ke mo phata mahana jale taba e ya go ebe o dutse ka tlung ga ona moo ya ngwana o tshaba go tla rakwa tshebe ka meroto o be le ditaba tse ngata tse o setseng morago ga e o hlekefetse a tsa ntate wa ha e hlekefetse bane ke bona nkobisa dintho tse ngata di ntlele fela jalo ka bua ka ntse dintlela ntse ke itiretse ka haka ke etseletsa ka gore ke utswitse ke sa utswa ha e le wena e le mme bankone ya mogolo ke mang nna ke tse dintate o ba ha o sheba ka bona re le kana e kana ba tsena e kana ba ke nna ho ba le bana ba gona ntse ba le kana le matwa ka ntse ka o ga ya mantsi ka ka re ona le setanye mo ha le so ikelane ai khona nna ke na le mokoko wa ka go ratang ka sekgonda kwa mokoko wa o kobola o nkobola ntate wa ka ka dikoko hei banna ba o le tjeta wa eta le tianya thagolle ya le tla bang baahisane ba lwanang ga ka lekane e re ke re mo utlwa gore na o tla reng ke a le bontate o tla tseba mo mamela ke tla mo mamela ntate ga le bua mme thank you ntate ya le tianya ke le re utlwana ba tse ka belo ga iko ke na le mokoko wa ka nna ba hei moabedi metsotso mmedi pele go ya botshelela ge ke utlwa gona mme mmankone o reng taba tsena tsa moahisane ba naiko kiriki mme a mankone o bua mo Afrika mo mme mandabiseng go mo isitse moreneng go mo belaela bošodung ba fono ba ikutlwa go ke a feng ditabeng tse tsae ha o so diqeto o setse o khutlela moreneng o lo etsang
e leng gona tjena ana taba o tla ya gabela malebana le ditaba tse go lokile mme Mankonenkone jwale o tla re letsetsa kapa go letsetse ga le bua mme ya le teanye kwana lo qetela ka moreneng re tla utlwa re tlo batla morena wa tsena utlwa gona taba ya ele tseo re ile o e sebetsa ka gore tlise kgotso gona re batla baisana ba utlwana mo re batla baisana be re nga ba tla tretene ne ba re helang wena o utlwile a re ke maisana re mo Afrika e re tsena e re ntse le kisha mashudu mo Afrika a re ke mathe maisana ke lo mame ke yona ntho re hlokang gona ha o le tsena da re teanye se bile re le motsotsong o le mong ka magahora ya bo tshelela re mathe ka lebilo re tla hlare se re me ka magaka be fa itlabanyana ba ntse re lanza sho got bani mabele mo tama Afrika fa re ke tsela mo ke me jolo ya ngaka mo senji le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go ngana go e le nngwe ngwa a go mpolella gona go etsala eng please morena ne rilo a dule tšhelete ya mogatlo motho ene o re fa tšhelete ya fake yo morena o wela ke dilo go ba tse ka ntse ba tse EcoCash e na le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mogatlo ka EcoCash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mogatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasai Connect Financial Services simplified payments every day everywhere hela mathabo ke utlwile ditaba tse monate gore ko re ka hlaka gopola wena pele ka ha ke tseba gona le ngwana monyane a ebo tswa ka tsona mosadi go tlo go dile ya mphalane le kana la bophelo le tlo tswa le tsholo le sotho lohle go ya ntabana e no thibela mmaselese le go bela mme ba tswa dikapo ba hlokomedi ba neno tlisa bana ditshebeletsong tse jwalo go tseba se thabisang ka go fetisisa gore ngwana e ntetse mmaselese le go bela o phela hantle mmeleng mafu ana e ka reng segame sa matshwafo le bofofu ba sa di mo feta ka toko a tseba motswalle wa bohlokwa wa tla wa nthusa nnake ke tlo dula ke le malala o tsubuisa thabo ha ke batle ngwana ka kgathatswe ke bokudi mosadi mosotho wa iso na le mosolo bona go ngwana ga o phela hantle mmeleng le ke le lo nka gato o ise ngwana kentelong ya mmaselese le go bela imphalane itshebeletso ke mahala di tsinza bophelo o se ka ba kwa la bophelo na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso ho tla ka mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane medinyane nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 malodi yeo o tla elefa dikgwedi tse tharo ho isa ho tse 84 o ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 4 Express Credit, money when you need it. mabele mo tla Afrika fa mo re khutile metsotso e mene ka moga ga go tshirela nda re teanye moale ngwa gona ka le tatele mohammosola le bohammosola ntshare nda de mosola Zonda. o bua putsala tsonya mona mo Afrika Ya utlwa ndao. he nna de mo ba le ka dinako tsena re dira utlwa ditaba tse makatsang tse tshosang mona ho thwe he ha e sebe kae kae mono ke pisi a le tele monna o sela khuwe ke banna ke bane ba tswa ka le galla ba go tsi tatiwa tsa thola moya
ya utlwaleng ge bolella ntate bona pheletso ya setopo seo ile a ba efeng ora fihla mapone sa ka nnete a tlo mola ke ne le ka nako e fenya letsatsi ha a fihla mapolesa ao ya wa ene ka bo nna ene pa ke tsana ka bo hora bo go bonla leshome o jalo ke mapolesa ao kae amaka ka le mona mo go pone sa yo batho ba teng ha ona mo ho le ha ka lo ba ka bitla ka nako eo ha ke na bonne empa ba bitse ka nako ena eno a itse na bitla ke ka nne ka go ka ba siwa sebakeng sona seno sa ke tsalo jalo ka ele gore ke a itse tsa bile ke ntse ke lema ke la ka khutla ka tla kwalla a ba feta ba ke mona ke ngwana go le tepa ka ya tota mona ka le da ke le ke lo batla ba feta mona ka nne ka bona ga ke kolo ya mapolesa ene e feta e ke le siwa kana bona ha ba fiti fana na se topong ile wa qetella o fihlile teng o jalo o ile wa fumana nga o fihla ke bona ba tongwe maleng wa monna o ga o etse hampe ngwana sefatwa se sa jalo jalo ka motho ke motho ba se ke bona se ka ga se motho ke motho ba o se la go ya ka pa o hlabuye sefahlong ke bona ga jo se la go jalo ka o se la ga nku fela anda di ba ba dia ka ba ke kana na mola mo ge branding ba go ba a tsa mokol ke bona ka pele se dio na mo hora hantle ha re mona mokoleleng anda na ba belelwa ke tsagalong eo ba tseba ta ke ra bonne dio ka ke ra ba dio ke tshelle mo o fitila mogao ke ya magawa ha ho yona ke na bonnete wa ona ke ba tswa ka potse ke tsa ba di kgakanya fe batho ba neng ba le ha o finyana le ditaba tse ba sa le ba le moo ha ona ba ile mba bua ditaba tse kang ba tseba ona la wa supa ya ka ga ba tse yola la ba pata mabitso a bona yola ke tsona ke taba tsa nnete ka po ke tsa le sha na o ka ba le pelaelo ka se etsaetseng gore bohlomong e be na mofu o ne a entseng kapa ho tsekwa tjena re hola hona mo tswana mo ke labe ba sa mabitso a andela mo budi fa ka mme jwale hona le plavela la ka go bola ile motho mongwe wa ka tlasa mona ke ka ba tepung ka mo ka ba tepung anda di hora ba le ndana go la tshwa go bula ile motho wa ka mo no mme jwale yena na sa ka go ka nna ba ke ditso ba batho bana ba ka mo ke ka mo nna tšheleleng ya ka o tlankati motho o ya neng a belelwa go mo bolaile bana ba tsekile mona bana ba tsekile mofumahadi e le mmangwane wa ka mohatsa wa ntate wa ka wa bobedi ba tsekuwe ka tsela ewa ya go ne ba jola le ena ba le ba ile dinyatsi ka fela pele le leso hela mannai jwale a ba o etsala ba ya ba ntate ka nnete o keteletse kapa ke tsena ne ba tsebisana no etsa nga ke tse ya o landa dine ke batho ba dile mo difemba mo ta wana ke tlo tsela go di ka lo semba he ena bola o mo bana ke saka sa Share sa butla ntshware sa hao se bokana le mmangwana wa hao mosadi wa ntate wa hao wa bobedi ke le butla penda le tjai hare khakolla re tswa go bisi share sa ntate mo ile ntate o nyetse khaitsedi ya ntate wele ntateo o bokana le mmangwane mosadi wa bobedi wa ntate wa yena ha ela taba re ka ikakholla re iketlile jwale re bolelle he ntate wa ka hore na motho yeo ho ile ha hlaba le dipelaelo tse hlileng di lebisang hore ka nna ya ba ke yena ya bolaileng yeo e neng ba kopanetse nyatsi
Iana rawa tsago kwal aya tungu. Ilo go na ntsa le beili. Iana de lo fue de ya ba o pata de yo ga lo ku ya ta kwa muna. Ko ra le fa bi. Ikina lu ti mele ya ra le mona ki muna mona jara ki da do na ma ko ta lu ta si da ga mo. Kamo ta si ti ya ro na ha ki fe na le na ga na go ku na ga na ayu de da ga ga ki na ki ta ta ki ki mona na ga ki na bonni. Ye ya pola ya e o yo go bela la ngwa ke na mo bola ileng ya neng a mo tshwaretse ke ditaba tsa neng. Ke dia ga ya ga bo yo ne. Go de ya ga go wa twanti ga ya ra ga se na bonni ti yo ga jo de ga sa di faela. Ilo go ke haufinya. Yanda kuma sana suna sai da mutu maso. Mofu o na sena mosadi. Mofu na masadi de ba na ka ne de ba na ba ya de kuta. Yin abula wil fi. Ta pa gi na bua ka fi. Mofu na wa hana bua le wa ma ba. Yero wa ra le ona le ba na ka ne. Ina masadi ya hayon taleti. Hajiri ne ya. O nyetse gaitsedi ya hao. O nyetse gaitsedi ya hao ha qeta o nyala gaitsedi ya hao. Ya ba belo ba di dikamano tsa botšhaufa le mmangwana gaitsedi ya hao. Ile mose. Le mmangwana wa ka se mmangwana ga di. Ntse le mmangwana gaitsedi ya hao. Le na gaitsedi ga wana re ntela mo ke di tsoya. Le yena o mmangwana o bana bela go sanyetse ka mo. Ile ana maga be wetsa ntse tse ka ile o pela la go ka nna ba bile go iphete ya ke ta e ga tsotso ke a o iphete tsa ke mane hela ke na bonete wa ke pela e le ka nete go bela se phoso lularo ke we mai kutlwa ha o ka tsetsa etseng ke afa ai diplo go ba sa ga se bola ueng empa le motho yana yo a bola ueng ka ne kana le kamano le na yo ga ero ke na lo emera bana bo ka kirekeng ka mona na bo Philippe bo mati jale ke bona malapana ka otela ana selwana ilobe ke amana lona ka otela bana ka ga la pale le mutina nyitsin ka ga lona bola ueng se ine tsumana mo jale ke bone la paleng kama jale ai ke jana le ditso go bemba ona le ntse di ro ka ko ko da ona la mile da wa di le tsela yo ka di tsa yo anyempa ya dane de ya ke na di ka tinga ta tse ka di pa mo ma mo na di ke di tse fera yo lo ka lo le nna ka ne ai kirana ka dirella ka di tsa tinga ta wa ti kyanne di wa na o sile mo tano a tse I wa de ke se kyanne di lo ka ra ga ke ndele ko la nyama tini jora ka lo ne ba tina ti mira o ka ba mo tino ba le mo tina le mo ni ba la ba dia u ti ja di ba za o ke mo tina ke sa mo ne ti me ti ya le nende ta me o nga ya de ti le o pero ba ka ba ni la na yo le tina na ki ka ba di ko tina den ti sa la te ba ka sa ti ya para lo e ka di ko tina te ka ran tina na ni yo la I give you one I will not have another car. I want to will over now. You want to when I will a wiggle. Who just means? Oh, and the thing I have to go on. Couple one move your guy or you move on your dear and think of it. La poe da din ya ha ga ti di ma ko ta ga ga fa ga ko ma ko ni za wana ti ba tu kuma ni ti gen sele ti ti ni wana mu ti wa mo kuma ne mu do ti ya mo fa ji we za wa ya le da ga na ba ji pa ya re ha mo bula le mu i ganna wa le na ju ra ta mo ga wa ne i gen ti so ha mo wa re ti bi mu ti na bula u ba mu ti na ji ba bula mu ti na le mu okay.
ntate ke utlwa ka gore file re re emela dipatlisiso tsa sepolesa re tle re utlwa ka di lebisa ka ebe ka ntsibisa gona ebe o keteletse motho a mo bolaile jwang jalo ka e le gore maponesa ke a ke bao fa gona o tleng o etsagetseng ke ngwana o mo bolaile a le mona ka tsela mo butsa gore ntate re ke be ka kgona go felela mona ka tla bua ka thoko ke tla leboa hela santse le mo eng empa ntse ke rata go tseba gona o lokile re tla bua o lokile re tla bua ka thoko baby dangi nda le teanye na le moeti a thabileng ka mo bua le ena re bombi Kamu kemana? Dia sedang mewah. Dia sedang mewah. Ada. Bueno, se va a oír que no la gofa man, se me lo usa lo que vive pina lo que es. Ya está. Sale. Tate o se a ile. Hai, ke batla ke go utlwa taba e. Mofu o nyetse kgaitsedi ya motho ene ntse re bua le. Kankane mofu o na le dikamano tsa botšhaufa le mmangwana mosadi eno ae. Jwale yane ke ka bona dikamano mo bole ga bona mohlo mona hlola mofu ka go betšha ka pakeng ha re tse mo o ja la puli potsanyana mo ka poetswang a ke sa utlwa mangwana wena o le mangwana zali ntata wa we puli potsanyana o lo ke re tsale mona re fetele kamane ka ntate Telecom kone mabele motho wa Afrika FM ga o re tsena ga tswela mo bohle ba nang le bohloko batho bohle ba nang le bohloko ba mmele kampeng ba seng ba bile ba lekile meriana e fapaneng ba eletse ho leka kwetla e matla haholo alafa mafu a seng a o tsieditse e hlwekisa madi e tshepahalla banyalani e a servisa le lona batswetsi le tseba dibobothwana moriana o ntshang leleta le lebese la masea dibobothwana e thusa masea ho hlola meloko ya ho tlola hape e thusa kgahlano le letsejane motjheso ho longwa ho mangata a bana bakeng sa dintlha tse felletseng dibaka tse rekisang moriana Sa jalo re ke re tlotla re go bona 0030 le 6400 2121 Ntate, e ka boya ka ho sentse. Ke ya mokgatlo mo bo ntate hle ngwana ka moshanyana. Ao ponkina nki. Shani. A tseba mmeng kgalemela mekgatlo mehlai. Mme o re ha ke sebetse hantle sekolong ka lebaka la mekgatlo. Na wena o tla sebetsa hantle mosebetsing tje ha o rata mekgatlo hakale. Monna. Wona ha se mokgatlo o etsang o se ka sebetsa hantle dithutong tsa hao. Ke mokgatlo wa bontate ba motseng mona. Re ikopantse, re nkile policy ya modisa rona. Wa tseba policy mshal. Ke tseba policy ntate. Ke ntho e ke batlang ho ba yona ha ke hola. Monna, wena o batla ba le polisa. Mona re bua ka policy tsana le di funeral planners. Tlasa modisa rona Burial Society. E leng mokgatlo wa ba ikopanyi. Mokgatlo ona o hloka ditho tse 5 ho ya hodimo. O etseditswe batho ba ikopantseng jwalo ka ba metseng, mesebetsing le boithapollong jwalo. Hanta ke modimo ka mhopola mona ke tla ba le lepato le letle boy. Le tsetse mahala ho 80040410 na le di funeral planners re o sebeletsa ka hlompho o tsepeng le boitelo. Mabele motho wa Afrika FM ga go tlile nna re tianye wa tswa mahaleng kwano re na le ntate Telecom kone hle ba ile ba tsamaya le lapa la mokone ba ile tlhatlhobong ya setopo re ke go utlwa gona e be ngaka itse na le mokone
ka le dire boela go amoela hape ntate ka ditaba tse bodutu tsena tlala ya ngaka itseng tlala ya ngaka ke tlhalositse gore kannete makeba wa batho a mangata haholo go mohlanyana motlhatsi ke go mmona ke makeba a gobedi ke go mmona mona itseng bao fela leshome le motho o mong ithakeng amane ntate jale leqeba le sileng le moanneng ga bohloko ke le teng mona tlhogong le teng le motlhareng le a ka bokong o kene ka bokong o e kene tlhaga ka metlhareng ke metlhaga ka metlhaga gobane o tsile menwana ka go fula thata jale go ausimane ke makeba ano a 16 leshome le metso e mehlano go ausimaneng le moketileng ile na le o thomile le le kene ke sileng mona la mapelo jale ke lona le moketileng haholo na o na boletse na leshome le metso e mehlano le kene ho kae a bona na di se fuleng kapa di hlong kapa di kae fela go le na le kanting ka o fela go tsa ye ngwatsa go ka letheka oho hele hai jalo ka ya ka tsamaya maobane ka ya go bona ka fika ke fika ka makhamisi yanda bana ba tsamaisa ke mashome a mararo a metso e meraro yanda jale ya ba ke fumana le a ke go dad wa fumana tse nne maobane yanda jale ka tingana ha ke fitla ke ka go ka ditšene go ka ga ywa ka ha ga se mona ke fumana ntse ba phaka ka dinamo ba tsoka ka hani ke ke ha ta ka fitla ke fumana ntse ba phaka ya jale ka we ke ba fumana ke le kudu ileng ka o fela se le mashome a mane le metso e meraro ileng da teng o thunga motho yo mo fita ofe hai ke ditaba tse bodutu pepi ntate wa ka se re tla utlwa bana tsa lepato di tla baneng ya tlana le pepi ya tlana re tla utlwa le gona mapolesa a tla thusetsa bjang ka dipatlisiso kgotso ntate Eric Dade Hiri o fumane ya o ka basele Tala wena o so go diele bana bye ba bane ba tla ba Afrika fa ba re tswa le mona ga e bo so ke la le mo nya pedingwe go bonntha